Kinirajan Surga, i bas jam erpagi-pagi enda Tuhan, ngataken mbue bujur kami man baNdu. Enggo ka kami banci ikawalindu seh berngi seh wari enda pe Tuhan, banci ka kami itaruhkenndu ku rumah pertotondu si badia. I bas wari enda Tuhan, wari Sabat, wari Minggu, enggo ersikap kami kerina ngalo-ngalo kataNdu. Mari o Kesah Si Badia, Kam si ngkuasai kerina pusuh peraten kami. Bage pe Tuhan, ertoto kami, kerna si ertugas i bas ibadah wari enda kerinana Tuhan. Kam si mereken hikmatNdu. Bage pe Tuhan, ertoto kami, kerna lingkungen kami pe Tuhan. Gelah keberadaan kami Tuhan, tama kemulian man kerina lingkungen kami. Bage pe ertoto kami kerina Tuhan, man kerina ngawan ni perpulungen, baik si la banci atan i bas ingan enda pe Tuhan. Amin. I ja pe ia ringan, Kam tetap si nemani kegeluhenna. Enggo ersikap kami ngalo-ngalo kataNdu Bapa. Enda me ibadah kami bas wari enda, mulai awal nari pertengahen reh ku pendungina kari, iserahken kami kerina ku bas tanNdu. Reh kami man baNdu kelang-kelang kerna AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami manusia. Amin. Kata pengalo-ngalo ras momo. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekalenda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Penekanen momonta i bas wari enda, kerna kebaktinta i bas wari enda, tanggal 10 Juli 2022, pengkhotbahta Pendeta Togu Munte, S.Th. Peliturgi, Pertua Julianus Lembeng. Kerna kebaktinta i bas tanggal 17 Juli 2022, emkapken kebaktin kerja raninta. Pengkhotbahta, Pendeta Krismori Beru Ginting Manik, M.Th. Peliturgi, Pertua Fitri Bangun. Minggu tanggal 17 Juli 2022, ibadah KKR bergabung dengan ibadah kerja rani. Kerna persembahen-persembahen. Sektor Narogong, si pemena NN. Sektor Rawalumbu, keluarga Bapa Maria Purba, keluarga Bapa Manda Ginting, keluarga Pertua Bapa Ayu Bangun, keluarga Bapa Ota Sembiring, MST. Sektor Bojong Menteng Sada, keluarga Pertua Jesaya Bangun, keluarga Bapa Ari Purba, LTG. Sektor Bojong Menteng Dua, keluarga Pertua Bapa Siana Limbeng, keluarga Diaken Bapa Kristiano Tarigan, Angel Beru Pelawi Permata. Pembangunan gereja. Enda kerina buena ras peruntukenna pe enggo sesuai. Sikataken bujur man Tuhan, si enggo mereken persembahen man turang seninanta si enggo mereken persembahen man Tuhan. Sitotoken gelah Tuhan tetap si masu-masu. Kerna perpulungen jabu-jabu. Sektor Narogong, tuan rumah si reh, keluarga Bapa Remon Ginting. Sektor Rawalumbu, tuan rumah si reh, keluarga Bapa Nesa Barus. Sektor Bojong Menteng 1, tuan rumah si reh, keluarga Bapa Ariel Pardosi. Sektor Bojong Menteng 2, tuan rumahna si reh, keluarga Bapa Kelvin Ginting. PA Moria, sektor Narogong, tuan rumah si reh, Nande Gisel Ginting. Sektor Rawalumbu, tuan rumahna si reh, Nande Jusi Tarigan. Sektor Bojong Menteng 1, tuan rumahna si reh, Nande Tekang Sembiring. Sektor Bojong Menteng 2, tuan rumahna si reh, Nande Kelvin Ginting. PA Mamre, sektor Narogong, tuan rumahna si reh, Resno Ginting. Sektor Rawalumbu, tuan rumahna si reh, Bapa Dea Ginting. Sektor Bojong Menteng 1, tuan rumahna si reh, Bapa Jonathan Tarigan. Sektor Bojong Menteng 2, tuan rumahna Bapa Kelvin Ginting. PA Saitun ilakoken secara Zoom. Kategorial KKR. Sermon guru KKR ilakoken wari Minggu tanggal 10 Juli 2022 ibabai Pertua Deni Bangun ras Pertua Jesaya i gereja jam 11. Kategorial Permata. Mupel PK Klasis Bekasi Denpasar ilaksanaken wari Jumat seh Minggu tanggal 15 seh 17 Juli 2022 i Camp Resort David Puncak. PWG, pelajar katekisasi ilakoken secara tatap muka ibenaken jam 14 WIB i bas minggu enda, tanggal 10 Juli 2022 ibabai Pertua Rusdan Surbakti. Pelajaran 35 ras 36, bahan materi Reformasi Gereja Kalvinik. Momo si peduaken. Pasu-pasu tumbuk senina turangta si tergelar Bina Terulin Tarigan Tambun, anggota GBKP Runggun si 31, ras Rut Ita Beru Bangun, anggota GBKP Runggun KSD. Pemasu-masun ilakoken i bas tanggal 15 Juli 2022, imenaken jam 14 seh dung, ingan pulung GBKP Runggun KSD. Bidang diakoni. Berita diakoni sakit. Piga-piga wari si lewat, anak kekelengenta si tergelar Andika Perangin-angin Permata irawat i Rumah Sakit Mitra Keluarga Timur. Enda kecelakaan motor, janah gundari enggo mulih ku rumah. Mari tetap kita ertoto maka Tuhan Dibata tetap si masu-masu i bas pemulihen kesehatan anakta enda. Berita runggun, klasis, ras pe Moderamen. Penekanenna, persembahan ku lebe guna kas runggun i bas tanggal 3 Juli 2022, lit buena 1.074.000 rupiah. Kebaktin ucapan syukur keluarga diaken Bapa Kristiano Tarigan si pulung 15 kalak, lit bue kolektena 345.000 rupiah. Pindah keanggotaan. I bas GBKP Runggun si 31 nari, senina turangta, keluarga Bapa Pirlo Tarigan ntah pe Edi Tarigan, Bapa. Nita Afriani Beru Sembiring, Nande. Edgar Pirlo Tarigan, anak. Edrea Cicio Tarigan, anak. Ku GBKP Runggun Simpang Selayang Klasis Medan Namorambe. Panitia pembangunan si ngaturken parkir untuk gereja MKAP, Bapak Gura Ginting, parkir tanggal 3 Juli 2022, lit buena Rp110.000. Piket kebersihan i bas hari Minggu si ngaturken emkapken sektor Rawalumbu. Karena runggun gerejata ngucapken selamat ulang tahun ketubuhen man kekelengen kami, Diaken Bapa Erdin Tarigan, Nande Angel Perangin-angin, Nande Manda Ginting, Yeremi Andika Ginting, Rai Fernando Tarigan, Andiko Ginting, Bapa Alden Bangun, Nande Gwin Ginting, Nande Alexa Tarigan, Mayati Beru Batu Nanggar, Pertua Bapa Siana Limbeng, Bapa Kris Perangin-angin, Edmundo Pelawi Permata. Janah runggun pe ngataken ras ngucapken selamat hari ulang tahun perjabun man kekelengen kami, keluarga Bapa Anta Ginting. Kerna momo untuk panitia pembangunan mari Sinin. I jenda saldo kas pembangunenta i bas tanggal 10 Juli 2022, enda lit saldo si masuk ku bas panitia pembangunan per tanggal 8 Juli 2022, lit buena gundari kas pembangunan 491.205,864 rupiah. Janah i jenda enggo lit kam piga-piga si enggo ngelaporken janji imanndu. Enda enggo lit jenda tertulis kerina gelarndu, man banta kerina ipersingeti si langa kita mereken janji imanta, mari sibereken man ku panitia pembangunan ntah pe ku pertua diakenta. Sibarem penekanen momonta i bas wari Minggu enda. Kata penaruh. Turang ras senina, malem ateta sebab tetap denga iarak-arak Dibata kegeluhenta seh banci jumpa ka kita bas rumah pertoton enda. Minggu enda bengket kita ku bas Minggu Pendidikan sue ras kalender gerejanta GBKP. Si enda silakoken erkiteken Dibata ersura-sura gelah anak-anakna pentar erkiteken ndatken pendidiken si payo, subuk pendidiken secara formal bage pe informal. Pendidiken e me nampati kita ngukuri ras ndalani kegeluhen alu mehuli. E maka mari sikap ukurta alu dum ketenangen ras sigejapken Dibata lit i tengah-tengahta. Perpulungen asa bacina mari kita kerina ras tedis. Rende ka kita i bas kitab ende-endenta nomor 2 bagin si peduaken. bas gelar Dibata Bapa si jadi ulu gegeh ras kepentarenta, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si enggo mereken kepentaren e man banta, ras i bas gelar Kesah Si Badia si tetap ngajari kita guna tetap nggeluh i bas kepentarenNa. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa ras i bas Tuhanta Jesus Kristus nari i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. Bereken man bangku kepentaren dingen pemeteh, erkiteken ernalem aku man perentah-perentahNdu. Masmur 119 ayat 66, erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta, nomor 264 ayat 1 seh 3, Ateku Tedeh. Perpulungen, kundul kam, bengket kita gundari ku bas berita kerna Dibata si mereken kepentaren man bangsaNa. Turang ras senina, Dibata me ulu kerina kepentaren i bas doni enda. I bas perdalanen bangsa Israel bengket ku bas taneh perpadanen Dibata, Ia enggo leben kuhi bangsaNa alu pemeteh ras kepentaren arah undang-undang si ipeseh Musa man bangsa Israel. Tujunna gelah bangsa e erkemalangen man Tuhan dingen nggeluh i bas biak si mbaru. Alu bage, bangsa Tuhan banci jadi bangsa si pentar i tengah-tengah bangsa-bangsa si deban. Perpulungen ni Tuhan, mari sipuji Tuhan si jadi ulu gegeh ras kepentarenta, alu ras kita ngendekenca Kitab Ende-enden nomor 282 ayat 1 ras ayat si peteluken, Kukataken Bujur Bandu. bengket kita gundari ku bas responsoria kerna kinata geluh manusia. Mari siperdiateken baginta masing-masing, lit kari Moria, Mamre, bage pe anak. Sibenaken. Tuhan mereken kepentaren man manusia, gelah ngasup ngaturken kegeluhen, gelah reh ulina. Subuk i bas perukuren bage pe perbahanen. Si jadi tanggung jabapta e me nggeluh erpalasken kepentaren Dibata dingen nuduhkenca i bas jabunta. Ngaku kami, Tuhan, megati kami gegeh ras kepentarenNdu i bas ngajarken anak ras kempu kami. Sura-sura kami ngenca iungurus kami. Pia anak kami enggo teladan i bas pengelasen kami. Ulih pengajaren kami ndai nambahi ate manusia. Anak, ngaku kami, Tuhan, kurang kal kami ndarami pemeteh ras kepentarenNdu, usuren kami ikuasai pemeteh si mabai kecedan geluh kami. Perpulungen, Tuhan, pengasup min kami nggeluh i bas pengajarenNdu, ndalanken dingen nuduhkenca i bas jabu kami. Sipindo dage gegeh man Tuhan gelah kita ngasup nggeluh i bas kepentarenNa arah ende-endenta Kitab Ende-enden nomor 324, ayat 1 ras si peduaken, Tuhan kap penalemenku. Asa bancina perpulungen, mari radu ras kita kerina tedis. Bengket kita gundari ku bas Kata Dibata si mpeteguhi manusia i bas makeken kepentarenna. Dibatanta perkeleng dingen perkuah kap. Nina i bas Ulangen 6 ayat 10a, "Dahikenlah kai si mehuli ras payo bagi si ikataken Tuhan, gelah mejuah-juah kam." Amin. Amin. Malem ateta i bas pengkeleng ate Tuhan e, e maka mari dage tole sipuji Ia, arah ngendeken ende-endenta Kitab Ende-enden nomor 301 ayat 1 seh si peteluken. Enggo sikap kami kerina. seh kita gundari ku bas pengogen Kata Dibata si jadi bahan ogenta i bas minggu enda ibuat i bas kitab 2 Timotius 2 ayat 4 seh 19, iogeken kami secara tunggal i bas padan si mbaru nari. 2 Timotius 2 ayat 14 seh 19. Iogeken kami, mari siperdiateken Pustaka Si Badianta masing-masing. Sibenaken, si erdahin si dat pujin. Ajarkenlah perpulungen janah persingeti i lebe-lebe Dibata, gelah ula ia rubati kerna sada-sada cakap. Usahakenlah gelah dat pujin kam i lebe-lebe Dibata bagi sekalak si erdahin si la mela kerna dahinna. Sekalak si ngajar alu pinter berita si benar i bas Dibata nari. Sirangilah ranan si la tuhu dingen si sia-sia, si perasatna nirangken kalak ras Dibata. Si ajarkenna e njajat bagi penakit kanker. Dua kalak i bas guru-guru e gelarna Himeneus ras Piletus. Duana ia enggo nadingken pengajaren si benar. Genduari enggo kemamangen ibahanna piga-piga kalak si enggo tek man Jesus Kristus, alu ngataken maka kekeken kalak si tek enggo jadi. Tapi palas si nteguh si enggo ipanteki Dibata labo terugur. I babo palas e lit tersurat, "Itandai Tuhan sikerajangenNa." Bage pe, ise ngakuken maka ia sikerajangen Tuhan, arus itadingkenna perbahanen-perbahanen si la payo. Seh jenda pengogenta, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Mari ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, seh me paksana kami kerina anak-anakNdu ngaloken ras ngerenungken sada bagin kebenaren Kata Dibata. Kuasailah kami kerinana alu KesahNdu si Badia, gelah kemahenNdu si nehkenca banci isehkenna bagi si sentudu dingen si ngena ate Tuhan. Bage pe kerina anak-anakNdu si ndengkehkenca banci ngaloken kataNdu enda ras ngangkaisa guna banci idalankenna i bas kegeluhenna si tep-tep wari. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus reh kami ertoto ku Kam. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Mari sibuka bagin Pustaka Si Badia si jadi palas khotbah i bas kebaktinta minggu enda, tersurat i bas kitab Padan si Ndekah, e me kitab Kuan-kuanen, bindu 9, menaken ayat 7 seh ayat 12. Kuan-kuan 9 ayat 7 seh ayat 12. Kami ngogekensa man banta kerinana, bagenda nina isi Pustaka Si Badia. Kepentaren ras kebodohen. Adi icidahken kesalahen kalak si megombang, nembeh ngenca atena. Adi iajarken kalak jahat, ate mesui ngenca datndu. Kalak si meganjang rukur ola pandang, gelah ola atena nembeh man bandu. Tapi adi icidahkenndu kesalahen kalak pentar, tentu keleng atena man bandu. Adi iajarkenndu kalak pentar, reh pentarna ia. Adi kalak benar iajarkenndu, ertambah-tambah pemetehna. Maka banci kalak jadi pentar, la banci lang erkemalangen ia lebe man Tuhan. Adi itandaindu Dibata si Badia e, lit kap pengertindu. Kepentaren erbahanca umurndu reh gedangna. Adi lit i bas kam kepentaren, bandu jine untungna. Tapi adi itulakndu, kam jine nge si rugi. I jenda me sehna pengogen Kata Dibata si jadi palas renungen, palas khotbah i bas kebaktinta wari Minggu enda. Mejuah-juah man banta kerina. Selamat wari Minggu. Puji Tuhan, wari enda banci ka kita ras-ras ngelakoken kebaktin i bas Gereja GBKP Runggun si telu sada enda. Puji Tuhan pe, kita enggo banci ngelakoken kebaktin secara tatap muka, ntah pe mungkin ilakoken secara hybrid, ya. Sa idah kami lit ka aktif tim multimedia, berarti masih ada live streaming barangkali, atau nanti diedit untuk di-upload ke YouTube akun GBKP Runggun si telu sada. Aku kurang lebih enggo 2 tahun lebih la ku si telu sada enda. Ya, jadi agak bingung aku ndai, kepeken ruang persikapen sudah di depan, biasanya di belakang. Berarti bage me dekahna aku la ku jenda, bage me kira-kira. Saat terakhir aku ku jenda, belakang denga ingan ersikap, gundari enggo ka di depan. Janah kuperdiateken belakang pe enggo ka lit tulisen pesta pepulung dana. Depan enggo ka lit kuidah tulisen pesta kerja rani. Ah, luar biasa GBKP Runggun si telu sada enda. Hari covid-covid gini, gitu ya, tidak menghambat kita untuk memberikan persembahan yang terbaik bagi Tuhan. Gas terus. Amin. Perpulungen Tuhan, minggu enda kita bengket ku bas minggu si igelari Minggu Pendidikan. Minggu Pendidikan. Bage pentingna pendidikan enda man gereja, maka perlu kal isosialisasiken man jemaat. Penting sekali pendidikan ini. Penting sekali pengetahuan ini. Janah ipebetehken kami bahwa pendidikan itu adalah merupakan harta yang tak ternilai harganya. Ilmu itu adalah harta yang tak ternilai harganya. Mahal sekali. Maka diberi investasi kita, yang utama itu investasikanlah pendidikan. Em si utama, si perlu diinvestasikan. Pendidikan. Apa artinya uang yang banyak itu, deposito yang besar itu, kalau tidak dikelola oleh orang-orang yang memiliki pengetahuan? Latih kal kari siakap ndaramisa. Tapi ngkerikenca la gejap. Bage dage. Tak sebanding. Ibandingken ndaramisa ras ngkerikenca. Tapi adi pendidikan e si investasiken, mungkin saat ini kita biasa-biasa saja, tidak ada, tidak bergelimang dengan harta. Tapi dengan pendidikan, dengan ilmu, maka bisa akan mendapatkan kelimpahan yang luar biasa. Jadi jangan berkecil hati. Adi bas paksa gundari enda kadeta pe la lit erkiteken nokolahken anak. Ola kam sangsi, Moria. Bicara ndayaken bura, ndayaken nggelang. Kam guna nekolahken, kuliahken anak. Tapi yakin dan percayalah, 10 kali lipat bisa akan kam terima. Lo dalih, la tertukur gia baju mbaru gundari enda. Oke. Demi uang sekolah anak. Tidak apa-apa. Tapi yakin dan percayalah, Anda akan menerima lebih dari apa yang kami investasikan hari ini. Bage pentingna pendidiken enda perpulungen si ikelengi Tuhan. Maka gereja GBKP menjadikan Minggu Pendidikan sebagai salah satu minggu dalam kalender gerejawi. Janah i bas setiap Minggu Pendidikan i tengah-tengah gereja selalu diingatkan, pemeteh e harus ibarengi ras kepentaren. Pemeteh e harus ibarengi ras kepentaren. Ilmu pengetahuan itu harus dibarengi dengan hikmat, hokmah. Sebab ilmu tanpa hikmat juga tidak akan mendatangkan kebahagiaan, la ngerehken kemalemen ate, kesangapen tengah-tengah kegeluhen. Maka perlu kepentaren ras hikmat, pengetahuan dan hikmat. Sak lit kalak menganggap sangat penting kal pendidiken enda. E maka mulai kitik-kitik nari anak e enggo ibahan pendidikenna. Labo cukup pendidikan formal, pendidikan non formal. E maka anak e berngi ngenca rumah. Sebab kai? Mulai pagi sampai siang sekolah, gitu. Pulang sekolah, les bahasa Inggris lah. Les musik, les balet, les piano. Wih. Maka jam 5 karaben mulih ku rumah, berngi enggo ka seh rumah, bage. Sangkin seriusna untuk berinvestasi akan pendidikan anak. Tapi kukataken man banta perpulungen si kelengi Tuhan, silahkan kita mempersiapkan pendidikan yang luar biasa. Tapi jangan lupa, anak-anak ini harus berhikmat. Harus lit i bas ia kepentaren, harus seimbang. Apa itu pengetahuan? Ilmu pengetahuan, apa itu hikmat? Bagenda. Pengetahuan itu bagi kalak erbahan kapal. Erbahan kapal e harus lit pemeteh, nge bage. Harus lit pemeteh. Maka banci jadi sada kapal. Apa gunanya hikmat? Hikmat itu adalah pengetahuan untuk mengemudikan kapal, untuk menghadapi tantangan, menghadapi ancaman di tengah laut yang ganas. E maka perlu kal hikmat, gelah pinter ras mehuli sikap perdalanen kapal e. Adi beluh erban kapal ngenca, la beluh mabasa, mengendaraisa, sia-sia. Itu hikmat. Erkiteken pemeteh manusia menemukan nuklir. Nuklir e, adi sibayangken e, nuklir e adalah alat perang pada Perang Dunia Kedua. Hiroshima, Nagasaki dihantam nuklir. Luar biasa dampak. Tapi kalau nuklir itu digunakan untuk pembangkit tenaga listrik, nuklir itu sangat bermanfaat. Nuklir dipakai untuk kesehatan, sangat bermanfaat. Ya. Untuk menyembuhkan kanker itu kan banyak nuklirnya. Bagem antara pemeteh ras kepentaren, e makana perpulungen si kelengi Tuhan. Bicara lit i tengah-tengah gerejanta program-program dalam rangka untuk meningkatkan spiritualitas anak. La banci lang, harus didukung. E maka gereja GBKP lit unit pendidikan. Mulai dari PAUD, TK, PAUD, terus ke perguruan tinggi. Iya nggak? Saya nggak tahu di GBKP Situlus-Sade, ada nggak memprogramkan TK? TK, ada program TK kita belum? Belum ya. Tapi kulihat tempatnya cocok lah. Ya. Gereja kita ada juga yang punya sekolah SMP, SMA. Gereja kita juga bekerja sama dalam PT perguruan tinggi. Tapi perpulungen si kelengi Tuhan, kerina unit-unit pendidikan bas gerejanta enda masih perlu didoakan. Ya. Labo kukataken la berkualitas, tapi masih perlu didoakan. Dibutuhkan dukungan yang luar biasa. Ya, fanatisme yang luar biasa dari jemaat. Ya, soal lit ka kuperdiateken ngajar ia je, tapi anakna la je sekolahkenna. Ngajar je, tapi la je anakna sekolahkenna. Perlu fanatisme luar biasa. Ya. Maksudku bicara lit pagi bahanndu TK, tah kai lah bas antena. Kita lebe tuduhken, anakta lebe tuduhken ku je. E maka kelola dengan sungguh-sungguh. Kelola dengan baik. Engkai maka bage kukataken man banta. Pendidikan itu harus jalan dengan spiritualitas. La sieteh i bas sekolah-sekolah si genduari enda. Apakah spiritualis itu diperhatikan? Tapi kalau gereja itu udah pasti. Udah pasti saat teduh pagi-pagi, renungan, baca firman, bage maksudku. Ya. Si peduaken mungkin lit ka kegiatan baca gali Alkitab. Aku ndai enda enggo ka lit unit baca gali Alkitab bas gereja. Anak-anakta reh ku gereja, baca Alkitab. Uga nge enda kira-kira, sisuruh nge enda anak-anakta ku gereja untuk mengikuti kegiatan si enda. Sitaruhken nge ndia, sisungkun nge ndia anakta hadir ntah la. Yang paling sedih perpulungen si kelengi Tuhan. I bas gereja ma lit ngawan mulai. Ngawan. Lit ka orang tua, banci kin telu kali ah ncar lajar pandita nina. Perpulungen si kelengi Tuhan, ngawanken e sidi itu adalah proses penanaman dogma, penanaman pengajaran iman Kristen man anak-anakta. Engkai maka kita orang tua kurang ter siakap anak-anak e dung gelah ingawanken? Kenapa? La lulus anakta i bas ngawan e, mis kita merawa. Kenapa? Ya biar aja dia nggak lulus. Anak Moria. Meriah ukur dari la lulus anakndu ngawan. Hah? Mamre uga, meriah ukur dari anakta la lulus ngawan. Ya puji Tuhan lah. Berarti masih perlu waktu untuk ditanamkan nilai-nilai iman Kristen, nilai-nilai Kristiani. Maksudku ngatakenca e labo formalitas perpulungen Tuhan. Itu adalah dogma pengajaran yang harus dimiliki oleh anak-anak kita. Sebab e ngenca senjata anak-anakta, senjatanta, guna melepas anak-anakta nggeluh i tengah-tengah doni si dem alu perbeben ras pergumulen enda. Adi la lit palas si nteguh, iman yang teguh man anak-anakta, uga me kapndu ia menghadapi lingkungan si luar biasa, godaan-godaan ras tantangan enda. Bias kin matanta si dua enda? Perbulangen dua, ndehara dua, empat. La bias perpulungen si kelengi Tuhan, tak cukup. Harus ada yang memimpin dia, yaitu Roh Kudus. Maksudku ngataken hati-hati kita. Pendidikan di gereja itu harus sungguh-sungguh kita lakukan. Harus benar-benar kita lakukan. Demi generasi GBKP, demi masa depan keluarga kita. Labo guna gereja saja, tapi guna masa depan keluarga kita. Em si kumaksudken investasi itu adalah pendidikan pengetahuan dan hikmat. E maka bicara lit program-program si bage rupa i tengah gerejanta. Jangan hanya kita semangat untuk bangun rumah, bangun gedung, memperluas lahan, tapi semangatlah kita untuk membangun SDM. Amin. Adi 1 miliar dat bangun rumah, untuk bangun sekolah atau bangun tempat pendidikan untuk meningkatkan spiritualitas. Bicara la gia seri ras jumlah si capaindu ndai, ganjangen gia sitik labo dalih. Itu penting. Apa yang terjadi dengan GBKP Sitolu Sada 10 tahun yang akan datang? Yang anak-anakta sekolah minggu genduari enda, si pagi jadi serayanna i je. Anak-anakta Permata enda pagi serayanna i je. E maka bagem pentingna minggu pendidikan enda. Si peduaken, perpulungen si ikelengi Tuhan, i bas minggu pendidikan enda iangkatken sada tema luar biasa. Kepentaren erbahanca umur gedang, umur panjang. Wah, siapa sih kita yang nggak senang umur panjang? Angkat tangan. Semua senang umur panjang, ya? Ya. Iya kan? Iyalah. Semua senang umur panjang. Doa kita itu. Apalagi ulang tahun, panjang umurnya, panjang umurnya. Coba kita panjang umur. Kalau umur e reh gendekna je. Oh. Reh gendekna umur e. Panjang umurnya, pendek umurnya, sering e. Ras titikna umurna. Ue, ban tambah denga akapndu B2, maka kurang panjang akapndu umur e, lang. Nah, nanam B2 dah kam. Adi enggo bergehen tiap wari, lanai sikap ku jaba pe, kurang terkang mon siakap. Perpulungen si kelengi Tuhan, apa hubungan umur panjang dan kepentaren? Lit nge ndia hubunganna? Kepentaren e nge ndia erbahanca umur gedang? Apakah kepentaren enda bagi vitamin tah pe suplemen si perlu i bas kita gelah banci umurta gedang? Apakah Tuhan tidak menetapkan umur sesuai dengan ketetapan-ketetapannya? Kok bisa umur ini panjang, bisa pendek? Perpulungen Tuhan, hubungan antara kepentaren ras umur gedang sangat berkaitan. Umur gedang menurut Alkitab, Mazmur 20 ayat 10. Manusia enda 70 tahun. Banci seh 80. Banci seh lebih dari 80. Tapi kiniseran jadi ayam-ayam gegelun. Perspektif iman Kristen tentang umur. Umur itu bukan soal kuantitas. Umur itu bukan soal angka. Umur itu bukan soal angka. Bukan soal jumlah, bukan soal kuantitas. Tapi umur itu adalah soal kualitas selama kita hidup. Kualitas, labo kuantitas. Tuhan Yesus piga umurna? 33 tahun. Piga tahun ia melayani? Ngelakoken pengajaren-pengajaren tentang sengget bas doni enda. 3 tahun, 3 tahun. Perpulungen Tuhan, yang dimaksud dengan umur panjang menurut kacamata iman Kristen adalah kegeluhen si ernanam man jelma si nterem. Bagi minak si merim, minak si meherga. E maka la gia gedang umur jelma, tapi tetap dia hidup di dalam hati dan pikiran orang banyak. Enda perayakenta. Melala mbue gia belikan umur. Tapi gedang-gedang umur track record. Adi cakapken kerna si e, ya, lalap konotasi-konotasi yang kurang baik. Hati-hati kita. Kai nge enda si ingetndu kerna bapa si A? Kai nge si ingetndu kerna Ginting mergana? Ia melias kal. Luar biasa, mejingkat. Weh. La gia ia anak beru, i bas kerja, ia selampas nari. Ih, adi perku gerejana dekam. La pe ia koster, wari Minggu lampas ia reh sapuina gereja. Coba. Ia memang bage kin Ginting enda. Luar biasa. Melala hal-hal si mehuli. Kai kin si ingetndu kerna Ginting sada ka? Ginting e pe ginting-gintingen gang. Iya, adi Ginting sada ndai, ula ka kal cuba-cubaken tokoh-tokohindu sitik saja, mis nge. La kin banci tokohi. Bebegem ia kira-kira. Maksudku ngatakenca ini tinggal kita yang memilih. Hidup ini singkat, Bapak Ibu. Tapi apa yang kita isi, apa yang kita tinggalkan, itu yang akan diingat orang. E maka kepentaren e erbahanca umur gedang. Erkite-kiteken kepentaren e si memimpin kehidupan kita. Gelah kegeluhenta enda banci ngerehken kemalemen ate man kalak si deban. Itu yang pertama. Uga gelah banci kegeluhenta enda erbahanca malem ate kalak. Adi la erkite-kiteken pimpinan hikmat, hokmah, mesera. Kalau tidak dengan pimpinan hikmat, susah kita bisa menjadi berkat bagi orang lain. Harus berhikmat. Engkai maka bage? Uga kin kalak berhikmat enda? Lit soal, lit masalah, lit perbeben, pergumulen. Ku ja lawes? Tentu ku kalak si lit i bas ia kepentaren, gelah banci ndatken solusi. Gelah banci ndatken kita kerinana si perlu. Ntah ise gia, baik teman, pandeta, pertua, diaken, ise gia. Tentu kam akan mencari orang yang berhikmat. Ya. Dan orang yang berhikmat ini akan memberikan solusi yang terbaik man banta. Sehingga setiap orang yang berhikmat ini akan selalu dicari, selalu dirindukan kehadirannya di mana pun dia berada. Em perpulungen si ikelengi Tuhan, contohna kalak si ipimpin oleh hikmat. Dia akan menjadi berkat bagi orang yang membutuhkan. E maka sipeduaken perpulungen si ikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Uga gelah banci kita kerinana ndatken kepentaren si bagenda rupana. Adi bas kitab Kuan-kuanen tangkas ka pe ikataken, erkemalangen man Tuhan. Erkemalangen man Dibata. Patuh terhadap perintah-perintah Tuhan. Menjauhi semua larangan-larangan Tuhan. Ndalanken sura-sura Tuhan. E maka banci ndatken kepentaren. Gak sulit. Erkemalangen man Tuhan, ndatken kepentaren. Aku yakin dan percaya perpulungen si ikelengi Tuhan. Aminna pe enggo itetapken Dibata umur kegeluhen manusia. Tubuhkenca kita, adi bas kitab Job bindu 14 metangkas ikataken je. Umur manusia sudah ditetapkan Tuhan, kapan harinya bulannya, dan tahunnya. Enggo itetapken Tuhan. Ras si enggo itetapken Tuhan e la banci ikepari oleh manusia. Tapi kukataken man banta, saya yakin dan percaya Tuhan bisa mengubah apa yang sudah menjadi ketetapannya. Benar nggak? Ya. Aminna pe enggo itetapken Tuhan umur kegeluhenta, perpulungen si kelengi Tuhan. Tapi adi lit i bas kita kepentaren ras kepentarenta banci erguna man kalak si deban, Tuhan pasti akan memberikan pertimbangan. Oh, anak enda memang enggo kutetapken umurna 55 tahun. Tapi bagendam situasi kegeluhen enda, melala denga kal kalak si perlu penampatna. E maka kutambahi ka 10 tahun nari. Kutambahi ka 20 tahun nari. Terserah siapa? Terserah Tuhan. Ia si pegedang umur me bage. Ya. Engkai maka bage? Sebab perlu denga akapna kita lit i bas doni enda, perpulungen Tuhan. Ya. Tuhan masih merasa kita perlu hadir di sini. Karena apa? Karena hikmat kita itu bisa berguna bagi orang lain. Ya, memang Tuhan itu bisa mendidik orang dengan apapun, dengan cara apapun. Tetapi kita yakin juga bahwa Tuhan itu bisa pakaikan orang-orang yang berhikmat. Em kaitenna kepentaren e ras umur si nggedang. Tapi adi kepentaren si lit i bas kita hanya berguna man banta saja. Oh, anak enda aturna umurna 65 tahun, enggo kubegenek saja. La kuidah erguna hikmat si kubereken e. Talenta enda pe la kembangkenna. Enggo me. Kurangi ka 10, kira-kira. Apa yang kita pangan? Kurang 10. Bisa saja kan? Bisa saja. Terserah Tuhan, suka-suka Dialah. Apai ateta, gedang tah gendek? Tentu sura-surata gelah gedang min umurta. E maka bage saja. E saja me toto-tota, Tuhan. Melala denga tanggung jawabku. Sakit kita ya. Melala denga tanggung jawabku. Melala denga tugasku, Tuhan. Berikanlah aku tambahan waktu. Berikanlah, tambahilah umur geluhku, Tuhan. E ngenca totonta. Ya. Em toton. Tapi kita udah berusaha juga untuk berobat ini. Gitu. Ya. Melala denga tugasku, Tuhan. Melala denga tanggung jawabku enda. Tapi sura-suraNdulah jadi, labo sura-surangku, ninta min. E maka lit pernah idahndu, lit sekalak jelma, pokokna sada tahun e enem kali ia ku rumah sakit. Lit kang bage me kina. Sakit terus, mulai si nguda-nguda terus, sakit terus. Seh bulang-bulang, sakit terus. Kepeken lit kang sakit enda pegedang umur. Kadi bas sehat ka ia, olahraga kang ia pagi ndai, karaben enggo pet. Lit kang. Apa isi sakit-sakit pegedang umur ini? Mungkin Anda masih ada tugas dan tanggung jawab yang belum diselesaikan. E maka intina perpulungen si kelengi Tuhan, pindolah hikmat, pindolah kepentaren man Tuhan. Gelah kepentaren si lit i bas kita e banci mabai kegeluhenta kegeluhen si sentudu dingen si ngena ate Tuhan. Kegeluhenta erguna man kalak si deban. Mbera-mbera itambahi Tuhan umurta, ipegedangNa umurta. Oleh karenanya, siapa yang mau panjang umur, jaga kesehatan. Yang kedua, minta hikmat dengan takut akan Tuhan dan menjadi berkatlah. Tuhan akan menambahkan umur, Tuhan akan menambahkan berkat. Terakhir, Raja Salomo adalah seorang raja yang penuh hikmat. Tuhan berkata kepada Salomo, "Anakku, apakah yang kau inginkan untuk Kuberikan kepadamu?" "Ya Bapa, ya Tuhanku, berikanlah aku hikmat, sehingga aku bisa melakukan tugasku sebagai pemimpin atas bangsa-Mu yang besar ini, seperti bapakku Daud." Tuhan senang sekali dengan permintaan Salomo. "Bukan hanya hikmat yang Kuberikan kepadamu, anakku, tapi Aku akan memberikan kepadamu kekayaan. Aku akan memberikan kepadamu kekuasaan, dan Aku akan memberikan kepadamu umur yang panjang." Setiap orang yang meminta hikmat dari Tuhan, asa kai kalak si mindo kepentaren si rehna i bas Dibata nari, labo kepentaren ngenca ibereken Tuhan man bandu, tapi kebayaken, kekuasaan, ras umur si gedang. Tuhan masu-masu ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, bujur kataken kami ku adep-adepenNdu si badia. KataNdu enggo ialoken kami, kataNdu enggo ngajari kami, enggo mpersingeti kami. Gelah tetap ngasup kami makeken kepentaren Tuhan jadi palas bas kami ndalani kegeluhen enda. Arah kepentarenNdu e ertambah-tambah kalak si ngaloken kemalemen ate. Alu bage dage erguna kami bas kegeluhen enda. Banci kami jadi pasu-pasu, janah banci kami ipakeken Tuhan lebih luar biasa lagi. Toto pengarapen kami, Tuhan si nambah-nambahi gegeh ras kepentaren man kami bage pe man kerina generasi-generasi muda, anak-anak kami. I bas gelar Tuhan Yesus reh kami ertoto ku Kam. Amin. Mari ras-ras kita kerinana tedis perpulungen si kelengi Tuhan. Mari radu ras kita ngakuken pengakun kinitekenta raduken kerina kalak Kristen, i bas kerina paksa ras ingan i doni enda ninta dage radu ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus. Nipakuken ku kayu persilang, mate jenari ikuburken. Nusur ku doni kematen. Petelureken enggo keke i bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkun arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen enggo banci kam kundul kerinana, seh me paksana kita ersikap ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Mari sidengkehken kata Dibata si jadi palas man banta i bas nehken persembahen pengataken bujurta. Tersurat i bas kitab Pilipi 4 ayat 19 nina, "Dibatangku si simpar alu kebayaken, si lit i bas Kristus Jesus, mereken kerina keperlun geluhndu." Tupung sisikapken persembahen pengataken bujurta, ras paksa erdalan ingan persembahenta, mari sipuji Tuhan arah Kitab Ende-enden 343, 1 ras seterusna, Pasu-pasu i bas Dibata nari. ibereken kesempaten man banta ertoto secara pribadi lepas pribadi kentisik, jenari ertoto kita i bas pertoton syafaat. Pertoton pribadi lepas pribadi sibenaken. Bapa kami si ni Surga, enggo ertoto anak-anakNdu secara pribadi lepas pribadi i bas pusuhna sekala-sekala. Enggo iturikenna pingko-pingkona man baNdu, Tuhan. Tek kami, Tuhan, enggo nengkehken pertoton kami. Ras tek kami, Tuhan, pasti mereken si terbaik, mereken si mehulina guna ialoken kami anak-anakNdu. Dingen ajari kami, Bapa, gelah tetap kami mengandalkan Tuhan, erpengendes man Tuhan. Sebab arah kuasa Tuhan nge maka kai pe banci jadi tengah-tengah kegeluhen kami. Bapa kami si ni Surga, i bas paksa enda ersyafaat kami notoken program-program pelayanan gereja Tuhan. Ipasu-pasuNdu kemahen-kemahenNdu si enggo ipilihNdu guna ngepkep runggun enda. Pasu-pasuNdu pendeta kami. Pasu-pasuNdu pertua ras diaken kami. Bage pe emeritus kami. Sehat-sehat ras mejuah-juahlah ia kerinana raduken isi jabuna. Gelah alu bage kesehaten si alokenna ipakekenna guna ngelai Tuhan, ngelai perpulungen. Gelah erteremna kalak si nandai Tuhan Yesus, si erkemalangen man Tuhan Yesus, ertambah-tambah kepentaren kemahenNdu, guna ngepkep ngerunggui kerina ngawan-ngawan ni perpulungenNdu. Bapa, perpulungenNdu pe itotoken kami. Subuk kami selaku bapa nande tengah keluarga. IberekenNdulah kami hikmat, kengasupen, ngasup kami mabai jabu kami, mimpin keluarga kami gelah tetap erkemalangen man Tuhan. O Tuhan Dibata, adi lit persoalen, pergumulen, i bas setiap ndehar perbulangen, i bas gelar Tuhan Yesus Kristus, Kam si peteruk ukur kami. KesahNdu si Badia si mimpin kami, maka ersada erdame kami mulihken. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, totoken kami anak-anak kami. I ja pe ia ringan, si kitik denga ntah pe si enggo dewasa. Pasu-pasuNdu anak-anak kami enda, Bapa. Pertumbuhenna secara jasmani, rohani, Tuhan si masu-masu. Gelah anak-anak kami enda jadi anak-anak si erkemalangen man Tuhan, anak-anak si tutus ras ertanggung jawab, si ngasup ndalanken sura-sura Tuhan, bage pe nilahken kerina si la ngena ate Tuhan. Anak-anak kami si paksa sekolah kuliah, semangat ia i bas ngikuti persekolahan ras perkuliahenna. Anak-anak kami si enggo tamat kuliah, si paksana ndarami pendahin, Tuhan si masu-masu, Tuhan si nuduhken pendahin si layak, si cocok man anak-anak kami enda. Adi anak-anak kami enggo cukup umurna guna njabuken bana, itotoken kami anak-anak kami enda, gelah i bas pergaulenna pe tetap ipasu-pasu Tuhan. Ipakena kepentaren Tuhan i bas bergaul, janah jumpa ia ras teman nggeluh si kemalangen man bandu saja. Keluarga sekeluarga si langa jumpa tuah pe totoken kami, Tuhan si mpelemeken tuah ku tengah-tengah jabuna. Orang tua kami si enggo lansia pe totoken kami. Itambah-tambahkenndu kesehaten ras kejuah-juahen. Itambah-tambahkenndu keriahen ukur man orang tua kami. Gelah malem atena Bapa. Aminna pe melala perbeben ras pergumulanna. Tetap semangat ia guna mpermuliaken Tuhan i bas kegeluhenna pe. Bapa kami si ni Surga, paksa enda itotoken kami perpulungenndu si paksa kurang sehat, si paksa sakit, e me kekelengen kami Andika Perangin-angin. Paksana ia irawat i Rumah Sakit Mitra Keluarga Timur. Tuhan Dibata, piga-piga waktu si enggo lepas, ia mengalami kecelakaan motor. Puji Tuhan, i bas perawaten rumah sakit, ia enggo mulih ku rumah. Janah ertoto kami i bas pemulihan kesehatenna. Tuhan si masu-masu, gelah tambah-tambah wari, tambah waktuna, tambah gegeh ras kesehatenna. Tetap pasu-pasundu keluarga enda, ipetetapndu ukurna. Tuhan la pernah nadingken keluarga enda i bas ia ngalami perbeben ras pergumulan. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas kemulian Surga, i bas paksa enda pe totoken kami kerna anak-anak si paksana ersikap guna ngaloken pemasu-masun perjabun idut Tuhan nari. E me kekelengen kami, Dina Trulin Tarigan Tambun, ras Rut Ita Beru Bangun, si ersura-sura guna ngaloken pemasu-masun perjabun i bas tanggal 15 Juli si reh enda. Tuhan masu-masu kerina rencana si enggo isikapken keluarga erdalan mehuli, la lit kai pe alang abanna. Malem atena, terpuji ras termulia gelar Tuhan. Bapa kami si ni Surga, paksa enda pe totoken kami kerna program-program pelayanan gereja Tuhan. I bas runggun enda ipasu-pasundu kerina kegiatan-kegiatan, baik perpulungen jabu-jabu, PA, kategorial, ras kegiatan-kegiatan kepanitiaan si lit i bas runggun enda ipasu-pasu Tuhan, kerina banci erdalan alu mehuli. Bapa, i bas paksa enda pe totoken kami anak-anakndu si berulang tahun ketubuhen, bage pe berulang tahun perjabun. Kekelengen kami, diaken Bapa Erdin Tarigan, Nande Angel Perangin-angin, Nande Manda Ginting, Jeremia Andika Ginting, Re Fernando Tarigan, Nandiko Ginting, Bapa Alden Bangun, Nande Gwin Ginting, Nande Alexa Tarigan, Mayati Beru Batu Nanggar, Pertua Bapa Sean Limbeng, Bapa Kris Perangin-angin, Edmundo Pelawi. Tuhan masu-masu, tambah umur, tambah kepentaren, tambah kemalemen ate i tengah-tengah kegeluhenna. Bage pe keluarga si berulang tahun perjabun, keluarga Bapanta Ginting, Tuhan si masu-masu, gelah keluargana tetap jadi keluarga si penuh dengan sukacita, harmonis, sempabu i bas lias ras perkuah ate Dibata. Bapa kami si ni Surga, i bas paksa enda pe enggo ipepulung anak-anakndu persembahan pengataken bujurna i bas kolekte kebaktian minggu enda. Tuhan masu-masu, Tuhan ersemulih, gelah banci tambah-tambah pasu-pasu ialoken anak-anakndu enda i tengah-tengah kegeluhenna ku wari-wari si reh enda. Persembahan-persembahan si enggo ipepulung enda pe banci pakeken gerejandu guna mendukung ras menopang pelayanan. Janah kami pe ertoto kerna anak-anak Tuhan si mpersembahken persembahan pengataken bujur, persembahan perpuluhen tengah-tengah gerejandu. Kekelengen kami Permata, kekelengen kami Bapa Marina Purba, keluarga Bapa Manda Ginting, keluarga Bapa Ayu Bangun, bage pe keluarga Bapa Ota Sembiring, bage pe kekelengen kami si nehken persembahan i bas keluarga Pertua Jesaya Bangun, keluarga Bapa Ari Purba, bage pe kekelengen kami keluarga Bapa Sean Limbeng, keluarga Bapa Kristiano Tarigan, Angel Pelawi, bage pe si la tersinget gelarna, ras anak-anakndu si nehken persembahan perpuluhen. Tuhan ersemulih, Tuhan si masu-masu, nguseken pasu-pasu si simpar si luar biasa ku tengah-tengah kegeluhen. Bagem Tuhan Dibata Bapa kami si ni Surga, i bas paksa enda pe la lupa kami notoken anak-anakndu si ikut muat bagin i bas kebaktin enda. Tuhan masu-masu, Tuhan ersemulih ku tengah-tengah kegeluhenna. Malem atena i bas ia enggo ngelai Tuhan i tengah-tengah gerejaNdu. La lupa kami notoken pemimpin bangsa negara kami, Tuhan si memberkati, Tuhan si nama-namaken hikmat man bana. Bage pe ipasu-pasuNdu lingkungen kami enda, gelah tuhu-tuhu idahna kehadiran gereja i bas ingan enda ngerehken kemalemen ate. Bujur Bapa, kentisik nari sirang kami bas ingan enda, sirang mejuah-juahlah kami kerinana, Tuhan si njayam kegeluhen kami, si mpedauhken mara bahaya, si mpedauhken sakit pinakit, mejuah-juah kami gundari nari seh rasa lalap. I babo si e kerina, alemi kami bas kekurangen kami, Bapa. Sebab reh kami ertoto, reh kami nehken persembahen i bas sada gelar, Tuhan Jesus Kristus, pematang kegeluhen kami. Amin. Mari ras-ras kita kerinana tedis perpulungen si kelengi Tuhan. Mari ras-ras sisehken perpadanenta man Tuhan Dibata alu responsoria. Turang ras senina, kita enggo ngaloken kepentaren i bas Dibata nari, gelah sipakeken i bas kegeluhen dingen ngajarkenca man anak ras kempunta. Kuga dage ninta? Erpadan kami, Tuhan, tetap nggeluh i bas kepentarenNdu si jadi gegeh ngajarken anak ras kempu kami. Mamre. Anak. I bas kita mpeteguhi perpadanenta man Dibata, radu ras kita rende arah Kitab Ende-enden 342, Jesus Lape-lape Tendingku. Ertoto kita. Bagi si enggo iajari Tuhan Yesus Kristus man ajar-ajarNa bage pe man banta anak-anakNa, ninta dage radu ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bengketilah kegeluhenndu si dem alu kepentaren Dibata, guna mpegegehi kam i bas makeken ras ngajarken kepentaren Dibata e. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Jesus Kristus, njadiken kam serta, njadiken kam tetap, njadiken kam megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Senina ras turang, mari situlihken kaus kemerehenta, ntah lit denga kundul kam lebe kerina, tabe. Mari, sinen kaus kemerehenta, apai denga kita si mbaru reh ku jenda. Apa? Lit kam si mbaru reh ku jenda, mari ku lebe enda kam, tandaken dirindu. La lit. Adi la lit, mari siban saat teduh, ope denga kita sirang bas, siban saat teduh i bas inganta masing-masing. Saat teduh ibenaken. Saat teduh wadung, mari kita mulai. Jangan lupa ikut pembangunan gedung KKR Minggu 24 Juli 2022. Adi la kena je, la meriah. Mari sidukung ras meriahken acara kerja raninta tanggal 17 Juli 2022, silakoken i bas gerejanta GBKP Sitelu Sada. Ula kita lit si tading-tadingen, radu ras kita kerina siajak kerina sada jabunta gelah reh bas kerja raninta. Bujur ras mejuah-juah kita kerina, Tuhan Dibata si masu-masu. Bujur.